Ахӕм бинонтӕн ма бон бирӕ. Бирӕ, бирӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ паддзахад ӕмӕ ӕхсӕнад уыцы бинонты цур хъуамӕ ӕрбалӕууа ӕмӕ сӕм фӕкӕса. Сывӕллон абон ис телефон, хӕтӕлты, смартфонты, компьютеры, телеуынады. Телеуынады дӕр бынтон гыццыл гуырӕнц уыд, анимаци йеддӕмӕ ницы кӕсынц. Мӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ ирон ӕвзаг мӕнӕ цы ранымадтон, уыцы хабӕртты фидар лӕууы, хъыгагӕн. Мӕ бинонтӕн сӕ бон нӕу телеуынад скӕнын сывӕллӕттӕн. Цалдӕр хатты кӕддӕр ам дӕр ӕй дзырдтон, фысгӕ дӕр ӕй кодтон, мӕ хъуыды нӕу, тӕтӕр дӕр ӕй уыцы фӕдыл ацыдысты якуттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн хъӕуы хицӕн иронау телеканал. Мӕнӕ уырыссагау карусель куыд и, афтӕ, цӕмӕй ныййарӕг бацыди бафӕллади фӕскуыстмӕ, ныххӕцыди мӕ уыцы канал скуыста. Мӕ сывӕллон бады мӕ мультиктӕм кӕсы мӕ ахуыр кӕны взаг, фӕнда нӕ фӕнда. Мад куы нӕ зона, мӕ фыд куы нӕ зона, мӕ бон изӕрмӕ куысты куы уой, фӕлладӕй ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ, сӕ къӕбӕр куыст куы кӕной, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн сӕ сывӕллӕттӕ хормаг ма мӕлой. Зын уавӕр ӕххормаг заманты, дам, нал сты, афтӕ фӕзӕгъынц. Фӕлӕ ирон бинонтӕй, стӕй Ирыстон чи цӕры, ахӕм бинонтӕй зын уавӕры чи ахӕм.